Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti menceritakan dalam kitabnya ini beberapa hal. Yang pertama tentang nasabnya Rasulullah. Katanya wa amma nasabuhu, nasabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa yud'a Syaibatul Hamdi. Namanya Abdul Muttalib, namanya Syaibatul Hamdi. Syaibah itu rambut putih. Abdul Muttalib ini nama sebenarnya Syaibatul Hamdi karena pada rambutnya ada rambut putih, maka diberi nama Syaibatul Hamdi daripada kecil lagi. Digelari dengan Abdul Muttalib. Abdul itu kan hamba abdi. Kenapa diberi nama Abdul Muttalib? Disebabkan oleh karena Abdul Muttalib ini yang namanya Syaibatul Hamdi ketika kecil dibonceng oleh pakciknya yang namanya Muttalib. Yang namanya Muttalib. Ya ini siapa namanya? Abdul Muttalib ini bin Hashim, ya kan? Hashim, ayahnya Abdul Muttalib Hashim. Hashim punya saudara namanya Muttalib. Jadi Muttalib ini pakciknya Abdul Muttalib. Faham tak? Jadi Abdul Muttalib ini dibonceng sama pakciknya yang namanya Muttalib kemana-mana. Maka dikatakan, oh ini hambanya Muttalib, hambanya Muttalib, hambanya Muttalib. Jadi Abdul Muttalib. Walaupun nama sebenarnya adalah Syaibatul Hamdi, lebih dikenali dengan gelaran Abdul Muttalib. Muttalib ini pakciknya Abdul Muttalib itu datuknya Imam Syafi'i. Datuknya Imam Syafi'i. Makanya Imam Syafi'i digelar dengan Al-Imam Al-Muttalibi. Imam keturunan daripada Muttalib. Faham dong? Jadi Abdul Muttalib itu nama sebenarnya adalah Syaibatul Hamdi karena dibonceng selalu oleh pakciknya yang bernama Muttalib, maka diberi nama Abdul Muttalib. Dan dia adalah yang memberi nama kepada Rasulullah saat dilahirkan Rasulullah dengan nama Muhammad, yang pada ketika itu tidak familiar nama Muhammad. Katanya Abdul Muttalib ini bermimpi. Dalam mimpinya mengatakan akan lahir daripada sulbi kamu anak laki-laki dan beri nama kepadanya Muhammad. Daripada mimpi itu Abdul Muttalib ketika cucunya yaitu Rasulullah SAW. Abdul Muttalib ini ayahnya Abdullah, ayahnya Nabi. Ketika lahir baginda Rasulullah diberi nama Muhammad berdasarkan dengan mimpinya, dan itu adalah ilham dari Allah. Yang kedua dia mengatakan kenapa diberi nama Muhammad? Supaya namanya selalu dipuji. Muhammad itu adalah bukan terpuji, tapi yang banyak dipuji. Yang banyak dipuji. Kita kalau dalam bahasa, kalau belajar sharaf itu tasrifnya fa'ala yuf'ilu taf'ilan taf'ilatan tif'alan fahuwa fa'alun, kan? Wa dzaka mufa'alun. Muhammadun itu mempunyai arti at-takthir, banyak. Muhammad banyak dipuji. Hammad yang banyak memuji. Macam sabdunya itu mempunyai arti at-takthir, banyak. Makanya diberi nama Muhammad supaya banyak dipuji. Hingga hari ini pun tak pernah berlalu satu masa kecuali nama Nabi Muhammad akan disebut. Kita dalam majelis kita saja ini sudah berapa kali nama Rasulullah disebut, sallallahu alaihi wasallam. Dalam solat kita disebut. Kita selesai solat subuh, entah di tempat lain orang sedang solat subuh lagi, ya kan, namanya disebut Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ya kan? Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, dalam solat kita sebut. Jadi namanya selalu dipuji setiap saat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jadi nama datuk Nabi
Abdul Muttalib dikenali dengan nama Syaibatul Hamdi ibn Hashim bin Abdi Manaf, wasmuhu Mughirah, namanya Abdul Manaf Mughirah ibn Qusay, nama wa yusamma Zaidan, namanya Qusay Zaidan. Wa ibn Kilab, nama sebenarnya adalah Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr, dan Fihr ini adalah orang yang digelari sebagai Quraisy. Bila orang ini adalah keturunan Quraisy. Apa itu Quraisy? Bermula daripada Fihr bin Malik. Bermula daripada namanya Fihr bin Malik. Diberi nama Quraisy sebab suka membantu memberi makan kepada orang-orang susah. Dulu datuknya Nabi yang namanya Fihr digelari Quraisy karena artinya suka memberi makan. Ibn Malik, Ibn Nadar, Ibn Kinanah, Ibn Khuzaimah, Ibn Mudrikah, Ibn Ilyas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad bin Adnan. Nasab ini adalah nasab yang masyhur sampai ke Adnan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang nasabnya ini sampai ke Adnan. Kata Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengatakan, kenapa Nabi ini ketika menyebutkan nasabnya disebutkan sampai ke Adnan? Berapa ini? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik Ibn Nadar, Ibn Kinana, Ibn Khuzaimah, Ibn Mudrikah, Ibn Ilyas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad bin Adnan. Ada 21. Kenapa tidak Muhammad bin Abdullah saja? Kenapa sampai 21 disebutkan nasabnya? Agar supaya kita memahami bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang nasab. Dan ingin memberitahukan nasab beliau adalah daripada bangsa Arab, supaya tidak ada tuhmahan kalau Nabi bukan orang Arab. Seperti mana Bani Israel mengharapkan kalau Nabi yang diutus oleh Allah di akhir zaman adalah Nabi yang berbangsa Bani Israel. Maka sebagai jawaban, kalau Nabi itu bukan daripada Bani Israel, Nabi sebutkan nasabnya. Semuanya adalah daripada orang Arab. Oleh sebab itu, orang Arab memiliki keistimewaan bukan karena bangsanya, tapi karena Nabi di tengah-tengah mereka. Nabi daripada kalangan mereka. Quran dengan bahasa mereka. Dan Allah berkehendak untuk melakukan yang sedemikian. Jadi, dimuliakannya orang Arab, banyak yang teruk juga lah, yang teruk, ya kan? Tak boleh kita melihat teruknya satu golongan semua dihantam habis semua, ya kan? Nabi Muhammad daripada bangsa Arab, Nabi Saleh daripada bangsa Arab, Nabi Hud daripada bangsa Arab, takkan teruknya segolongan kemudian dihantam semua orang Arab teruk. Tak boleh. Cukup menjadi kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala karena Quran bahasa Arab, Nabi Muhammad daripada bangsa Arab. Faham dom? Naam, hadza berkenaan dengan nasabnya Nabi. Yang ketiga, hikmah daripada Nabi menceritakan tentang nasab ini ingin memberitahukan bahwasanya beliau itu dilahirkan daripada keluarga yang tersusun rapi. Beliau dilahirkan daripada pernikahan, bukan daripada dirinya sampai atuk-atuknya ke atas, supaya tak ada tuhmahan dan syubhah yang mengatakan berlakunya perzinaan pada yang di atas. Tak dijaga nasabnya sampai ke atas. Maknanya daripada Nabi Muhammad SAW sampai ke atas semua daripada keluarga-keluarga yang baik. Rahim yang mengandung atau menjadi tempat simpanan untuk Nabi dilahirkan, rahim yang baik, lelaki yang baik, perempuan pun atau rahim yang baik. Kalau tidak, untuk apa Nabi sebutkan dengan bangga tentang nasabnya? Kalau daripada datuknya tak baik, untuk bangga macam mana?
Maka disebutkan secara terperinci oleh baginda Rasulullah SAW untuk memberitakan satu, kalau Nabi daripada orang Arab, yang kedua adalah pentingnya untuk menjaga nasab, yang ketiga adalah untuk memberitahukan pernikahan atau keluarga Nabi itu tok neneknya daripada orang-orang yang baik semua, sampailah lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kharajtu min nikahin la min sifah. Saya dilahirkan daripada pernikahan, bukan perzinaan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa hikmah kenapa Nabi menyebutkan secara panjang lebar tentang nasab baginda Rasulullah. Dengan demikian kita perlu hafal juga nasab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena ini termasuk daripada hadisnya Rasulullah dan mengenali Rasulullah daripada aspek nasabnya. Dan di antara hikmah mengenali nasab, katanya ta'arrafu li ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Kenalilah nasab-nasab kamu untuk kamu dapat bersilaturahim sesama kamu. Kita kalau kenal nasab kita, siapa kita, siapa ayah kita, siapa kita punya mak, siapa saudara ayah, siapa saudara mak. Saudara ayah fulan, berarti kita kena silaturahim dengan dia. Apa sebabnya? Saudara saya ayah. Siapa saudara mak? Fulan. Kita kena silaturahim dengan dia. Apa sebabnya? Saudara kita punya ibu, anaknya. Oh, kita cousin dengan dia. Faham dong? Dengan mengenali nasab, tujuannya adalah untuk menyambung tali silaturahim. La ilaha illallah. Nasab baginda Rasulullah ini dikenali secara masyhurnya sampai Adnan. Adapun daripada Adnan sampai Ismail, Nabi tak jelaskan. Maka di sini terdapat perbezaan ulama berapa jarak antara Adnan sampai Ismail. Adnan ini keturunannya Nabi Ismail. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda dalam hadis, mana itu hadisnya itu? Inna Allah astafa Kinanah min waladi Ismail, wastafa Quraisyan min Kinanah, wastafa Hashiman min Quraisy, wastafani min Bani Hashim. Allah memilih Kinanah, nama seorang, daripada keturunan Ismail. Namanya Kinanah. Itu salah satu di antara siapa namanya, atuknya Rasulullah, namanya Kinanah bin Khuzaimah. Katanya daripada keturunan Ismail ini ada orang namanya Kinanah. Daripada Kinanah ini dipilih seorang bernama Quraisy. Tadi Quraisy siapa namanya? Fihr. Namanya Fihr. Kemudian wastafa Hashiman min Quraisy. Dan Allah memilih Hashim daripada Quraisy. Quraisy, Fihr tadi punya keturunan banyak, tapi yang dipilih adalah Hashim. Wastafani min Bani Hashim, dan Allah memilih saya daripada keturunan Bani Hashim. Artinya Nabi ini yang terpilih dari yang terpilih, dari yang terpilih, dari yang terpilih. Yani khulasah. Daripada orang-orang yang terpilih ini, yang paling terpilih sekali adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk memilih Rasulullah menjadi nabi, Allah pilih orang yang akan membawa Rasulullah dalam sulbinya, bukan sembarang orang. Ayat akan diletakkan itu Rasulullah dalam rahim seorang perempuan yang tak betul, atau dalam sulbi laki-laki yang tak betul. Kalau gitu pilihan Allah di mana? Kalau laki-laki yang menyimpan benihnya Rasulullah kalau tak betul, bukan terpilih kalau begitu. Macam mana jadi terpilih kalau dia tak betul? Yang terpilih mesti betul. Nah, coba orang kalau nak pergi pertandingan atlet atau main bola sepak, yang main itu boleh tanding untuk Piala Dunia itu pemain-pemain yang terpilih atau pemain sembarangan? Yang terpilih. Daripada berapa? Daripada sekian banyak.
Itu namanya terpilih, maksudnya yang the best. Nah, baginda Rasulullah SAW dipilih oleh Allah daripada orang yang terpilih. Yani orang yang terpilih atuk-atuknya Nabi, orang-orang yang dipilih, orang-orang yang baik. Ibu-ibu yang membawa dalam rahimnya benih Rasulullah SAW, ibu-ibu yang terpilih juga, sehingga Nabi itu terpilih daripada orang yang terpilih. Fahimtum? Inna Allah astafa Kinana min walad Ismail, wa astafa Quraisyan min Kinana, wa astafani min bani Hashim. Wastafa min Kinana, wa astafa Quraisyan min Kinana, wa astafa Hashim min Quraish, wa astafani min bani Hashim. Naam. Hadza berkenaan dengan nasabnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nah, dan kita jelaskan apa hikmah di sebalik sebutan nasab Nabi. Nah.